Zoo siab txais tos nej tsoom phooj ywg txhua tus yom. Xws li hnub no kuj rov qab muaj ib zaj neeg no piav rau peb sawv daws tau saib ua ke lom zem lawm thiab yom. Xws li nws kuj yog ib zaj neeg uas lom zem kawg nkaus li yom. Yog li ntawd peb kuj sib cog mus saib saib nws yuav lom zem thiab zoo saib npaum li cas yom. Yog li ntawd ua ntej peb mus saib thov nej txhob hnov qab pab nias like los yog tiv tam rau kuv ua ntej thiab ua tsaug ntau. Xws li tus txiv neej nej pom ntawm no muaj lub npe hu tias Xiva. Xws li nyob rau ntawm Xiva uas phab ej nws kuj tsis yog tus neeg dog dig kiag li. Nyob rau ntawm phab ej nws kuj muaj peev xwm rau ntawm txoj kev dhia pob zeb pob tsuas los yog dhia rau ntawm cov hav doos ntawm no. Nws kuj yog ib tug neeg uas tshaj lij kawg nkaus li rau ntawm txoj kev dhia zoo li no. Xws li nyob rau ntawm phab ej lub neej nws kuj yog coj cov nav thoob thiab los yog cov neeg tub ncig ua si ncig rau txhua txhua qhov ntawm cov hav doos ntawm no. Rau muaj ib hnub kuj muaj cov nav thoob thiab nyob rau npas Korea tuaj ua si rau ntawm lawv thaj chaw ntawm no. Yog li ntawd lawm hnub no phab ej nws kuj tau coj lawv txhua tus mus ncig ua si rau ntawm cov hav doos ntawm no. Li nyob rau ntawm cov tuaj ncig ua si no nws kuj muaj ib tug poj niam uas zoo nkauj kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd xwb tus poj niam ntawm no nws kuj txawj hais lus India ib yam li phab ej thiab. Vim hais tias ntau xyoo dhau los nws tau tuaj kawm nyob rau hauv India hauv no. Yog li ntawd lawm phab ej nkawd kuj sib tham tau yam muaj siab kawg nkaus li. Xws li nyob rau ntawm tus poj niam no nws kuj muaj lub npe hu tias Oka. Xws li lub sij hawm no phab ej nws kuj tau coj txhua tus mus ncig ua si rau ntawm cov hav doos ntawm no. Nyob rau hnub no lawv kuj mus ncig ua si rau txhua txhua qhov yam lom zem kawg nkaus li. Yog li ntawd lawm nyob rau hmo no lawv kuj tau xav hais tias lawv yuav pw rau qhov no. Rau lub sij hawm thaum lawv tseem thauj koob thej los thaij nroo ntws no, phab ej nws kuj tau tig los ntsia pom ib qho daus tab tom tawg, ib qho phom sij rau lawv txhua tus kawg nkaus li. Yog li ntawd phab ej thiaj cuam txoj hlua mus rau sab tid, xa txhua txhua tus neeg mus rau sab tid kom tas, tej thaum cov daus no yuav tawg poob los rau ntawm lawv ntawd. Yog li ntawd lub sij hawm phab ej tab tom xa cov neeg mus rau sab tid, nyob rau ntawm lawv pab neeg no kuj muaj ib tug uas ntshai kawg nkaus li, yog li ntawd kuj ua rau nws tsis nco qab lawm. Yog li ntawd txoj kev uas xa nws mus rau sab tid kuj yog tias nyuaj kawg nkaus li. Yog li ntawd lub sij hawm nkawd tab tom xa tus neeg no mus, nws mus txog hnub nrab nws cia li khuam lawm, nws kuj mus tsis txog sab tid. Yog li ntawd lub sij hawm no phab ej nws kuj tau dhia mus pab thawb nws kom mus txog sab tid. Ces lub sij hawm no cov daus nws twb tawg los txog ntawm Oka lawm. Yog li ntawd phab ej thiaj rov qab los txog, lub sij hawm no phab ej nws kuj tau coj Oka mus nkag rau hauv lub kaus, cov kuj muab nkawd ntaus poob mus rau kev hauv no. Ntawd phab ej nws kuj tau cuam ib txoj hlua mus ntsia rau tim cov hav doos. Yog li ntawd nkawd kuj tau khuam dai dai rau ntawm lub kaus ntawm no. Rau lub sij hawm Oka tsim los nws kuj tau ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd nws thiaj tau qw nrov nrov ua rau nkawd yuav luag poob rau ntawm no. Nyob rau lub sij hawm no phab ej nws kuj tau mus cheem hais tias tsis txhob ntshai, kuv twb hu rau lawv lawm, tag kis kaj ntug ces lawv twb yuav tuaj pab wb lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no phab ej nws kuj tau mus hnia tus hluas nkauj ntawm no. Yog li ntawd nyob rau hmo no nkawd kuj tau pw rau ntawm no ib hmos. Nyob rau tag kis sawv ntxov nyab hoom kuj tuaj txog lawm. Yog li ntawd lawv kuj tau tuaj thauj thiab tos nkawd rov qab mus rau tom vaj tom tsev lawm. Li nyob rau ntawm Oka nws kuj yog raug nws sab ko taw me ntsis. Yog li ntawd nws kuj tau kho nws sab ko taw nyob rau hauv India no ib ntus tso. Rau lub sij hawm no phab ej thiab Oka nkawd kuj yuav muaj txoj kev sib hlub los yog txoj kev sib raug zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd lawm nkawd kuj tau mus ncig ua si rau ntawm txhua qhov chaw ua rau nkawd ob leeg muaj txoj kev lom zem kawg nkaus li, tab sis nws kuj tshuav ib qho lus lus rau nkawd ob leeg nkaus xwb yom. Xws li lub sij hawm no Oka nws kuj yuav rov qab mus rau npas Korea lawm, ces nws mloog tau lawm tias zoo nkaus li nws tus kheej txawv txawv. Yog li ntawd lawm kws kho mob kuj tau hais rau Oka hais tias nyob rau ntawm nws tus kheej muaj me nyuam lawm. Yog li ntawd lawm Oka kuj tau hais rau phab ej hais tias Oka nws thov txim ntau ntau vim nws yeej muaj ib tug hluas nraug nyob rau npas Korea lawm. Yog li ntawd lawm Oka yuav tsum muab tus me nyuam ntawm no tshem mus. Yog li ntawd lawm lub sij hawm no phab ej nws kuj tau tu siab kawg nkaus li, kuj hais rau Oka tias txawm li cas yog Oka tsis kam yuav nws lawm ces thov kom nws muab tus me nyuam yug cia rau phab ej hauv India no tso nws mam li rov qab mus rau npas Korea. Nyob rau lub sij hawm no phab ej nws kuj tau thov Oka kawg nkaus li, yog ntawd Oka kuj tsis muaj hau kev lawm thiaj li tau ua li phab ej hais. Hnub ntawd los lub sij hawm no kuj yuav txog lub sij hawm Oka nws yug me nyuam lawm. Yog li ntawd lub sij hawm uas yug tau tus me nyuam ntawd los Oka nws kuj tsis kam ntsia tus me nyuam ntawm no kiag li. Tas li ntawd los nws kuj tau hais tias lub npe cia phab ej mam li tis rau tus me nyuam ntawm no. Nyob rau tom qab ntawd lub sij hawm Oka nws yug tus me nyuam tas lawm nws kuj rov qab mus rau npas Korea lawm. Oka nws kuj tau tseg ib tug me nyuam nroj hmab uas yog nws xaws cia rau tus me nyuam ntawm no. Nyob rau ntawm phab ej nws kuj yog tu tus me nyuam ntawm no yam zoo kawg nkaus li. Phab ej tus me nyuam ntawm no phab ej kuj muab tis lub npe hu tias Kora. Nyob rau ntawm phab ej nws kuj hlub tus me ntxhais ntawm no kawg nkaus li thiab phab ej nws kuj tau qhia tus me ntxhais no tas li hais tias nws niam ib txwm tuag mus ntev lawm. Yog li ntawd lawm txhua txhua hnub phab ej nws kuj tau coj tus me nyuam ntawm no mus xyuas nce pob zeb pob tsuas zoo tib yam li phab ej ntag. Yog li ntawd nkawd ob txiv tub kuj yog muaj txoj kev lom zem kawg nkaus li, txawm tsis muaj nws niam lawm los tus me ntxhais ntawm no nws kuj tsis nco txog kiag li. Rau hmo no kuj ua rau av qeeg rau teb chaws ntawm no puas ntsoog tas li. Yog li ntawd lawm tag kis sawv ntxov ntawm no phab ej thiab nws tus me ntxhais Kora nkawd kuj sib pab ntsaig cov khoom ntawm no. Yog li ntawd lawm Kora uas yog phab ej tus ntxhais nws thiaj tau mus pom cov ntawv uas nws niam sau cia rau phab ej. Yog li ntawd lawm Kora nws thiaj tau paub lawm hais tias nws niam yeej tsis tau tuag kiag li, tsuas yog phab ej dag nws xwb. Lub sij hawm no kuj ua rau Kora nws npau taws kawg nkaus rau phab ej, vim tias phab ej txwm dag los mus tas li hais tias nws niam tau tuag mus lawm. Hnub ntawd los Kora nws kuj tau chim kawg nkaus rau phab ej thiab tsis hais ib lo lus li. Yog li ntawd lawm phab ej xav tsis muaj hau kev nws thiaj li tau coj nws tus ntxhais ntawd mus ntsib nws niam. Rau hmo no phab ej twb tau hais rau nws tus ntxhais hais tias kuv twb mus nrhiav tau koj niam qhov chaw nyob lawm, yog li ntawd wb mam mus ntsib koj niam rau npas Korea. Yog li ntawd kuj ua rau phab ej tus ntxhais nws zoo siab kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm no nkawd kuj tuaj txog rau npas Korea lawm. Nyob rau hmo no nkawd ob leeg kuj los nrhiav ib qho chaw so nyob rau ntawm no. Nyob rau lub sij hawm no phab ej nws kuj tau ntsia mus pom ces cov neeg phem ntes tus me nyuam yaus ntawm no los muag. Yog li ntawd lub sij hawm no phab ej thiaj tau mus saib xyuas lawv thiab mus pab tus me nyuam ntawm no. Lub sij hawm thaum kawg tub ceev xwm kuj tau tuaj pab tus me nyuam yaus ntawm no coj mus lawm thiab phab ej kuj tau muab nws rau lawv coj mus lawm. Nyob rau hnub no phab ej thiab nws tus ntxhais nkawd thiaj tau caij tsheb taug kev rov qab mus ntxiv. Tab sis lub sij hawm nkawd mus txog Oka nws kuj tsis nyob rau ntawm qhov chaw no lawm. Yog li ntawd lawm phab ej thiaj tau mus thov cov nom tswv uas saib xyuas teb chaws ntawm no, lawv pab tshawb saib ze no Oka nws mus nyob rau qhov twg lawm. Tom qab ntawd phab ej nkawd kuj tau los txog ntawm lub hab muag kev lem. Yog li ntawd phab ej thiaj tau kom nws tus ntxhais tos nws mus yuav ib qho khoom rau nkawd noj tso. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuj muaj ib co neeg phem ntes neeg muag. Yog li ntawd lawv thiaj tau ntes phab ej tus ntxhais mus nkag rau lub tsheb tus hauv no lawm. Nyob rau lub sij hawm no phab ej nws thiaj tau caum dhia tag nrho nws lub zog txhawm rau qhov mus pab nws tus ntxhais ntawm no. Nyob rau ntawm phab ej nws thiaj dhia mus tsuab lub tsheb ntawm no. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no lawv cov neeg phem no thiaj tau tsav lub tsheb ntawm no ceev kawg nkaus li. Tsis ntawd lawv kuj tau tsuj hab rau phab ej poob lub tsheb ntawm no los lawm. Nyob rau lub sij hawm no cov neeg phem lawv kuj tau lawv lub tsheb los nrau phab ej no. Tsis mas nyob rau ntawm phab ej nws kuj tau nthov ib daim hlau los thaiv yam lub tsheb no rau qab plab rau yam uas tsis raug phab ej ib qho kiag li. Nyob rau tom qab ntawd phab ej nws kuj tau caum lub tsheb no mus ntxiv yam uas tsis nres kiag li. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no phab ej nws kuj tau mus txeeb lawv lub tsheb tsav mus caum. Nyob rau thaum kawg phab ej nws kuj dhia mus tsuab lawv lub tsheb ntawm no li qub lawm. Yog li ntawd phab ej thiaj tau mus qhib thiab dai lub qhov rooj nyob rau ntawm pob tw no. Nyob rau lub sij hawm no lub tsheb no kuj tau tsav ceev kawg nkaus thiab luag Phaj Ej ntawm no mus yam deb kawg nkaus li. Cas li ntawd xwb lub sij hawm no cov neeg phem lawv kuj tau ntawm Phaj Ej sab tes yam heev kawg nkaus li. Li ntawd lub sij hawm no Phaj Ej nws kuj tau muab sab tes mus nthos tus neeg phem ntawm no rub ua rau nws poob nthav los lawm. Nyob rau tom qab ntawd kuj muaj ib tug neeg phem cia li dhia los khawm Phaj Ej ua rau nkawd ob leeg poob tag nrho ntawm lub tsheb no mus kiag li. Yog li ntawd lawm Phaj Ej nws kuj txawm xiam sij hawm nrog tus neeg phem ntawm no sib ntaus yam ntev kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm thaum kawg tus neeg phem ntawm no cia mus raug tsheb nrau ua rau nws tuag kiag rau ntawd lawm. Tom qab ntawd Phaj Ej thiaj tau caum nws tus ntxhais mus ntxiv, Phaj Ej thiaj tau dhia txais kev mus txais no. Tab sis mas lub sij hawm no tub ceev xwm nws kuj tau ntaus ntev tau Phaj Ej. Rau lub sij hawm no tub ceev xwm lawv kuj tau xav lawm tias Phaj Ej nws kuj yog ib tug neeg uas nyob rau ntawm pab pawg ntes neeg ntawm no thiab. Phaj Ej kuj tau hais ntxiv rau lawv tias tsis yog ntawd, tsuas yog nws tus ntxhais nws pab xwb. Tab sis mas tej lus Phaj Ej hais no tub ceev xwm yeej tsis ntseeg kiag li. Yog li ntawd lub sij hawm no kuj rau Phaj Ej nws npau taws kawg nkaus li, yog li ntawd thiaj tau rho lub rooj ntawm no sawv ua rau lub rooj ntawm no rho hlo. Yog li ntawd Phaj Ej nws kuj tau muab cov tub ceev xwm ntawm no ntaus yam sab kawg nkaus li. Nyob rau tom qab ntawd lawv kuj rov qab ntes tau Phaj Ej, yog li ntawd lawv thiaj tau tshaj tawm hais tias nws kuj yog tus neeg nyob rau ntawm pab pawg tub sab uas ntes neeg muag ntawd. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no Phaj Ej nyob nkuaj nws kuj nco nws tus ntxhais kawg nkaus li. Nyob rau hnub tom qab lawv kuj tau coj Phaj Ej tshem mus kaw rau ib qhov chaw tshiab. Yog li ntawd lub sij hawm los txog tog kev Phaj Ej nws kuj tau muab txoj kev sib ntaus nrog cov tub ceev xwm hauv tsheb no. Yog li ntawd nyob rau ntawm tus tsav tsheb nws kuj ntshai kawg nkaus li, thiaj li ua tau ua rau lub tsheb no lem pem lem nrad. Nas tsav tsheb nws thiaj li tau tawm khiav ua rau lub tsheb poob qab ke mus rau thaum ntawd lawm. Nyob rau lub sij hawm no cov tub ceev xwm lawv thiaj tau xav tias tej zaum Phaj Ej nws tau tuag mus lawm. Tab sis qhov tseeb tiag Phaj Ej nws kuj muaj peev xwm dim los ua ntej thaum lub tsheb no yuav poob tawg lawm. Lub sij hawm Phaj Ej dim tau los no nws kuj tau mus nrhiav nws tus ntxhais rau txhua txhua qhov chaw. Yog li ntawd lawm nws thiaj tau mus nrhiav nws tus ntxhais rau ntawm ib qhov chaw muag nqaij. Nyob rau lub sij hawm no kuj muaj ntau tus poj laib los thab Phaj Ej kawg nkaus li. Qhov ntawd kuj muaj ib tug poj niam los hais rau Phaj Ej tias puas yog koj nrhiav koj tus ntxhais. Yog li ntawd Phaj Ej thiaj los nug tias koj yog leej twg cas koj ho paub. Nyob rau tib lub sij hawm no kuj muaj ib co neeg rov qab los hais rau poj niam tias kav tsij mus koj tej hauj lwm, kuj tau los muab tus poj niam no cab mus lawm. Yog li ntawd Phaj Ej thiaj tau mus saib xyuas lawv cov neeg phem ntawm no. Xws li lub sij hawm no Phaj Ej nws kuj tau muab txoj kev sib ntaus nrog lawv yam muaj ceem kawg nkaus li. Vim rau qhov nyob rau lub sij hawm no Phaj Ej nws kuj tseem npau taws kawg nkaus li. Yog li ntawd Phaj Ej kuj saib xyuas lawv cov ntawm no yam tsis tseg ib tug kiag li. Nyob rau thaum kawg Phaj Ej nws kuj muab cov neeg phem ntawm no tua tuag yuav luag tas. Phaj Ej nws kuj tau mus pab txhua txhua tus ntxhais lawv tau ntes los rau ntawm no, lawv dim mus vaj mus tsev yam zoo siab kawg nkaus li. Xws li nyob rau ntawm cov neeg phem no lawv kuj muaj tus thawj coj muaj lub npe hu hais tias Yus Thi Nom. Nyob rau lub sij hawm no Yus Thi Nom thiaj tau kom tus qhev ntawm no kav tsij mus nrhiav thiab saib xyuas Phaj Ej. Xws li nyob rau ntawm pawg neeg phem no kuj yog pawg neeg phem uas ntes Phaj Ej tus ntxhais Kaus Raj ntag. Rau lub sij hawm thaum tus neeg phem no tuaj txog ntawm qhov chaw no nws cov qhev yeej tuag tas yam coob kawg nkaus li. Lub sij hawm ntawd thiaj tau muaj ib tug poj laib los qhia rau nws hais tias tsuas yog ib tug txiv neej yog tus tua cov ntawm no nkaus xwb. Lub sij hawm no Phaj Ej thiaj tau coj tus ntxhais nws pab tau ntawm no coj los rau tub ceev xwm thiab qhia rau tub ceev xwm paub tias Phaj Ej yeej tsis yog cov neeg uas ntes tib neeg muag ntawd kiag li. Nyob rau tom qab ntawd tub ceev xwm thiaj tau tshaj tawm rau neeg nyob rau hauv teb chaws tias Phaj Ej nws kuj yog ib tug neeg zoo. Xws li nws tuaj hauv India tuaj, nws kuj tsis yog ib tug neeg phem uas ntes cov neeg mus muag kiag li. Tsis tas li ntawd los nws kuj tseem pab tau ib tug ntxhais ntawm cov neeg phem los. Rau lub sij hawm no Ua Kaj uas yog Kaus Raj niam tau hnov tej xov xwm no nws kuj txhawj nws tus ntxhais kawg nkaus li. Yog li ntawd nws thiaj tau tuaj ntsib Phaj Ej thiab tus tub ceev xwm poj niam ntawm no. Rau lub sij hawm no Phaj Ej nws pom Ua Kaj nws kuj mob siab kawg nkaus li, nws thiaj tau hais rau Ua Kaj hais tias yog vim li cas koj tseem tuaj ntawm no ua dab tsi thiab? Tej teeb meem no twb yog vim koj ntag. Twb vim yog tias kuv tus ntxhais xav pom koj wb thiaj li tuaj li no thiaj muaj tej teeb meem no ntag. Nyob rau tom qab ntawd Ua Kaj nws kuj tau hais rau Phaj Ej tias txhua lub sij hawm uas nws tso nkawd cia kuj ua rau Ua Kaj nws mob siab kawg nkaus li. Nws los kuj nco txog nws tus ntxhais kawg nkaus li thiab. Nyob rau hnub tom qab Yus Thi Nom tus qhev kuj tau coj ib co neeg phem tuaj coob kawg nkaus Phaj Ej lub tsev hauv no. Lub sij hawm ntawd Phaj Ej kuj tau tawm los nrog lawv muab txoj kev sib tua yam muaj ceem kawg nkaus li. Phaj Ej nws kuj tau tawm los nrog lawv sib ntaus thiab txeeb tau lawv rab phom los nrog lawv sib tua. Nyob rau lub sij hawm thaum Phaj Ej muab cov neeg phem ntawm no tua tuag yuav luag tas, nws kuj tau muab txoj kev sib tawm tsam yam muaj ceem kawg nkaus li. Xws li nws kuj tseem tshuav Yus Thi Nom tus qhev muaj peev xwm kawg nkaus nyob rau ntawm no thiab. Yus Thi Nom tus qhev ntawm no nws kuj yog ib tug keej kawg nkaus li. Rau lub sij hawm thaum kawg nkawd kuj tau los sib ntaus yam muaj ceem kawg nkaus li. Tab sis Phaj Ej nws kuj yog ib tug neeg keej kawg nkaus li, nws kuj muaj peev xwm muab Yus Thi Nom tus qhev ntawm no ntaus rau yam muaj zog kawg nkaus li thiab ua rau nws sab kawg nkaus li. Yog li ntawd Phaj Ej thiaj tau muab nws ntaus thiab tsim txom yam hnyav kawg nkaus li. Nws tus qhev ntawm no cia li qhia seb lawv muab Phaj Ej tus ntxhais rau qhov twg lawm. Yog li ntawd tus qhev ntawm no thiaj qhia qhov chaw nyob rau Phaj Ej. Yog li ntawd Phaj Ej thiab tus poj niam tub ceev xwm ntawm no nkawd thiaj tau mus ntawm Yus Thi Nom nws qhov chaw nyob. Tab sis thaum nkawd mus txog Yus Thi Nom nws kuj tau tuag lawm, vim hais tias ua ntej thaum nkawd tsis tau mus txog ntawd muaj ib co neeg phem twb tau muab Yus Thi Nom nws tua tuag ntej lawm. Yog li ntawd Phaj Ej thiaj tshawb mus rau txhua hoob seb puas pom nws tus ntxhais. Phaj Ej tau nkag mus rau ib lub hoob kuj pom nws tus ntxhais lub tsho. Tom qab ntawd Phaj Ej thiaj tau tshawb mus ntxiv pom ib lub hoob muaj cov cev neeg tuag ntau kawg nkaus li. Yog li ntawd kuj rau Phaj Ej poob siab kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm no Phaj Ej nws kuj xav mus xav los, Phaj Ej thiaj ntsia mus pom Phaj Ej tus ntxhais tus me nyuam rau hmab ntawm no. Yog li ntawd kuj rau Phaj Ej poob siab kawg nkaus li. Phaj Ej nws kuj xav lawm tias tsam ib pliag ib tug tuag ntawm no yog nws tus ntxhais thiab. Nyob rau lub sij hawm no Phaj Ej thiaj rov qab los nug Yus Thi Nom li, Yus Thi Nom nws kuj tseem tsis tau tuag thiab. Rau ntawm Yus Thi Nom nws kuj tau qhia ntxiv mus hais tias, xws li nws kuj tau qhia ntxiv hais tias nyob rau ntawm koj tus ntxhais nws tsis tau tuag tab sis lawv thauj mus muag deb heev lawm. Rau lub sij hawm no Phaj Ej thiaj paub tau lawm hais tias tub ceev xwm yuav tsum yog ib tug ntes muag cov me nyuam yaus no thiab, vim tus me nyuam yaus thaum ntawd nws pab tau los txiv twb coj mus lawm ua cas nws tseem tuag tuag rau qhov no thiab. Yog li ntawd tub ceev xwm yuav tsum yog ib tug neeg phem nyob rau hauv thiab. Nyob rau tom qab ntawd Phaj Ej thiaj tau mus nkag rau lub tsev tub ceev xwm. Rau lub sij hawm no Phaj Ej thiaj tau qw lub npe nrov nrov tias Tsheej Kev. Lub sij hawm ntawd txhua txhua tus tub ceev xwm cia li tig los ntsia Phaj Ej tag nrho, tab sis tshuav ib tug tub ceev xwm uas nws tsis tig los ntsia. Tus tub ceev xwm ntawd nws kuj yog Tsheej Kev ntag. Rau lub sij hawm no txhua tus tub ceev xwm cia li tig los ntes Phaj Ej thiab muab Phaj Ej caum ntes. Nyob rau ntawm tus tub ceev xwm Tsheej Kev nws kuj tau tawm qhov rai thiab mus lawm. Nyob rau tam sim no Phaj Ej nkawd thiaj tau los nyiag lub tsheb caij mus, xws li tub ceev xwm kuj caum nkawd tsis so kiag li. Ces nyob rau ntawm Phaj Ej nws kuj yog tus neeg tsav tsheb keej kawg nkaus li, yog li ntawd nkawd thiaj li dhia tau ntawm tub ceev xwm no mus tau lawm. Nyob rau tam sim no Phaj Ej nws kuj tau pom kev caum lub tsheb uas thauj nws tus ntxhais coj mus muag, tiam sis mas lub sij hawm thaum Phaj Ej nkawd mus txog lawv kuj tau kaw kev lawm. Yog li ntawd nyob rau ntawm Phaj Ej nkawd lub tsheb nws kuj mus tsis tau thiab, vim rau qhov tias mus qhov no rau ntawm qhov lub tsheb ntawd nws kuj yog ua tsag tob kawg nkaus li. Mas zoo rau qhov lub tsheb nkawd nyiag tau los ntawm no nws kuj yog muaj hlua nyob rau hauv thiab, thiaj tau muab cov hlua no dai dhia mus rau hauv lub tsheb nyob rau puag hauv. Nyob rau lub sij hawm thaum Phaj Ej nws nqis mus txog nws kuj tau mus saib xyuas tus neeg tsav tsheb hauv no thiab nws kuj tau mus qhib qhov rooj pab nws tus ntxhais thiab pab txhua txhua tus ntxhais uas lawv tes tuaj ntawm no. Lawv txhua tus tawm los yam zoo siab kawg nkaus li. Nyob rau tib lub sij hawm no Tsheej Kes nws kuj tau caij nyab hoom tuaj, coj cov neeg tua phom nyob saum nyab hoom tuaj tua Phaj Ib nyob rau lub sij hawm no. Yog li ntawd lawm Phaj Ib thiab Phaj Ib tus ntxhais nkawd kuj sib tw khiav los nkaum hauv ib lub qab tsuas. Nyob rau lub sij hawm no cov neeg uas nyob saum nyab hoom lawv kuj nqis los txog hauv av no tas lawm. Yog li ntawd Phaj Ib thiaj tau dhia mus nrog lawv muaj txoj kev sib ntaus yam muaj ceem kawg nkaus li. Nyob rau ntawm Phaj Ib txoj kev sib ntaus kuj yog tias keej thiab muaj peev xwm kawg nkaus li. Nyob rau thaum thaij Phaj Ib kuj yog muaj txoj kev sib ntaus nrog lawv yam uas zoo nkauj kawg nkaus thiab nws kuj yog muaj peev xwm kawg nkaus li. Tiam sis lub sij hawm no Phaj Ib tsis nco qab faj, Tsheej Kes nws kuj muaj ib rab tshais los nkaug txiav rau Phaj Ib nraub qaum yam uas muaj ceem kawg nkaus li. Sij hawm ntawd Tsheej Kes nws kuj nkaug ob peb teg ntxiv rau Phaj Ib nraub qaum yam muaj zog kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm ntawd Phaj Ib nws kuj tau qw nrov nrov kom nws tus ntxhais kav tsij khiav. Tam sim ntawd Phaj Ib thiaj tau dhia muab tus neeg phem no tsuab nkawd kuj sib mos poob mus rau ntawm cov hav daus ntawm no. Xws li nyob rau tej lub sij hawm zoo li no Phaj Ib nws kuj kheev nyob rau ntawm teb chaws zoo li no dhau los. Yog li ntawd nyob rau ntawm txoj kev sib ntaus zoo li no Phaj Ib nws kuj muaj peev xwm saib xyuas tau Tsheej Kes yam yooj yim kawg nkaus li. Rau thaum kawg Phaj Ib nws kuj tau muab Tsheej Kes nqa mus ntsawm chob ib qho daus rau nws tuag rau ntawd lawm. Tom qab ntawd Phaj Ib thiaj tau nce los txog sab saum no, kuj yog tias sab nws kawg nkaus li lawm, yog li ntawd nws thiaj tau tsaus muag rau ntawm no lawm. Sij hawm Phaj Ib tsim los nws kuj nyob tom tsev kho mob, nws tus poj niam tuaj nceeg xwm nws kuj coj Phaj Ib los rau tom tsev kho mob no lawm. Tom qab ntawd Phaj Ib thiaj tau mus ntsib Phaj Ib tus ntxhais uas nyob rau tom Au Kaj nws lub tsev. Sij hawm nkawd rov qab tuaj sib ntsib no ob txiv tub kuj sib nco kawg nkaus li. Xws li Phaj Ib nws kuj nco tus ntxhais kawg nkaus li thiab. Lub sij hawm thaum nkawd los txog hauv Au Kaj nws lub tsev xws li Au Kaj nws kuj muaj cov khoom ua si me nyuam yaus yam ntau kawg nkaus li. Xws li kuj ua rau Kaw Raj uas yog Phaj Ib tus ntxhais no nws muaj txoj kev zoo siab thiab lom zem kawg nkaus li. Yog ntxim li nws yuav tsis xav nrog Phaj Ib rov qab mus lawm, vim hais tias nws pom nws niam lub tsev no kuj yog lub uas zoo kawg nkaus li thiab. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd Au Kaj nws tus txiv nws kuj los txog lawm, xws li nws kuj nqa tau ib tug dev uas zoo nkauj kawg nkaus los rau tus me nyuam ntxhais ntawm no thiab. Yog li ntawd kuj ua rau Phaj Ib tus ntxhais Kaw Raj ntawm no nws zoo siab kawg nkaus li. Yog li ntawd lawm Phaj Ib ces tsum tau nyob ib sab ntsia thiab mob lub siab. Phaj Ib nws thiaj tau xav lawm tias ntshe nws yuav rov qab mus rau India ib leeg lawm xwb, vim hais tias nyob rau ntawm no los nws tus ntxhais yeej muaj txoj kev so siab kawg nkaus li lawm. Txog hnub tom qab Phaj Ib thiaj tau rov qab mus rau India lawm. Lub sij hawm nws mus txog ntawm qhov chaw nce nyab hoom, rau ntawm Phaj Ib tus ntxhais nws kuj tuaj caum Phaj Ib txog ntawm ntawd thiab. Yog li ntawd lawm nyob rau ntawm Phaj Ib tus ntxhais nws kuj tsis tuaj yeem yuav nyob rau teb chaws no, kuj yuav rov qab nrog Phaj Ib mus rau India. Zoo siab ntau ib tsoom phooj ywg txhua tus yom, xws li zaj nees ces nws kuj los xaus li no lawm xwb yom. Tsaug ntau rau nej txhua tus uas nej tseem pab txhawb nqa thaum pib los txog thaum xaus no thiab yom. Yog li ntawd thov nej txhob nco qab pab nias like los yog tiv tam rau kuv thiab. Cia rau peb mam li sib ntsib dua lwm daim nees yom, nyob zoo nej txhua tus.